Sodak lapen lardak alam hal tu mapan kapacini ponji ning hang lahano kadak am I mate Langlongchor polong West Karbiang long pen na pu Meghalaya hoi along nung ladak along akotona kitu niner kep an pini pleng kang lo laso niner kep ke pleng along ko an rat atum sung loma lapen piniani kopi se plang loma lapen laso solution mate border laso solution chunuma chun chelama laso puthak kachini ya phan pini Karbiang long life and homri lo lasi laso puthak non la kesi tumpen arju posada 12 epics aputhak abangte nasomna nilitum kaduk wela bordara la hoi duilong kiduan support langkeroi punon tapat punon apen am I punon arting punon nitum nilitum kai kita batai mate nitum ahomoi punon nitum la hai tum phani tum la isia advertisement and lo tamane namitum Karbiang long outer side di dulu masih pu Meghalaya outer side di mangke namitum la hai claim rino son se nitum MLA tum phana than lo apen MSC tum phan dala sum se than bom lo sta kisma no mangke non phan dame arlor lupeni tum ke claim thek bonong la selahai dually piece ke do tum ana phan bangke nilitum non chingwai bom lo la peni tum tarli bom lo non lupangap a polling station number ni tum humri bom lo la pen kanduli a polling station number ni tum non humri bom lo la selano ni tum eng samjin me tum karju dal tum yong se lentip pen moni tum a phi yong se voter ID ni tum la polling station number long lok pana phi mun tum voter list long lok pana phi lutang te lang tum katora de koki la se ni le tum lang hai hoi lam puthak pana ni tum rong thom ker ni tum rat stame ai hoi puthak tum meeting doi ji tangte litum ladak ke dover arat tu mafan itum ithithini arju ponsidang kopi si council phan ke thanchi mate la tin Karbiang long phan kopi si than ponji mala so puthak arju ponsina nang lihin pen kopi puji puthata ne lihin bengala pulo mane ke sok la ke AC council members on and on phan isi request lo ladak bang wang nang po ladak isi development nang claim nang product kopi mala ke tang te an ta lang tu claim hoi yang se lai ta wang si nang claim nang po hala tu council hin dak rat pen tuning ridun lo la dakala waiting set tangte la tang patang nang po council get ta nang patang po CC ta nang claim hoi la se nang claim hoi ke videt nang po non mangala dak pathir thibi phansi tuning ri lo sap la nante non la so khotona puthak na lihin pen kopi puji la so khotona ke la isi ke Karbi tumle kacupo po prang de kali la tumsi wangsi alang tumsi kacupo prang akam ta alang tumsi ke claim alang tum sa jerata ke pon nangkel la tumange la hai porta mene alang tumange api la claim data ko api chini thuan ke alang tumsi wangsi la sign board ang phang no la lo la hai ta la se la hai ke itum council din pen ta nang chelang tum ni tum lok ke ton bang ke susuli le la se ha council la tum tada pine wangsi pine security kang tang nang thon nang gi apu bele pete itu matok do ke itu rata kom hek lang la si rat kom hek jo ni pot ili tu nge kom rom som se do kok bo la si ala council ta leng thin ta wangsi la hai nang lang nang po dak asap so alang tu council mene security kan akang tang rak so nang ginang po army busda me ba CRPF busda me kolam la ni itu min penting tuning rike tel lansi ington pon kong lo tardo la nal tu cameraman la so waiting set ke la ke non happen kali lo la so waiting set na papa tanglong le ke la ke kutia po la pe na bang ke apar ni si itu get na ke prayer ni la tum jong lo je border ke aphan set la dak pen la get ki kim pen 100 meter la pulote dak anyong si to alang tum isi ang deng bang kacemat hatap sita dak an si la 100 meter lo pulote ho la jitu itum asa Karbiang long pen tum forest ki IB ki hala ke ladak pen 1 kilometer dola hadak aning ke karen pilong le ring hudlong le Chomang tum bang pakpon nang sta di hatu nang bang pon nang sta na ekdom ke pune karena pus hayat ki hek dun hayat sar pimara tum thut pak kam paklem long le pulo lagi ala tum ta jibuji nang ima po pola thinon ke pirthe ke digital india apor bang ke pirthe ko pisia suli boy ma mate konasi ahok ma konasi ke chok che ma kadu ko bang kang sai teknik polo sitan la son incident bang time in nang tu pen nang claim boy nang ke claim pon bang ke ni tum bang ke
kacini dong kacini ye parpik ma buselang tu na cui tung lapen ke social organization tu bang ke pang sami kali ada karara tum pancu Selama bang ke non ni sirkep pini ladak naltum ke hon law and order and part ke se hang song kapre tu na hon do tapi ladak naltum non suppose pudam non jo cap in koi an hon do pulotang de dak kopindia solution nang klangjima KC kacari tumpen nang lang lepin ba KC kacari tumpen pu higher authority tumpen kacing ki ave pin pen adak solution wang tai gima nim tum kar bie lo charli song tum dak makiduk dum ke nili tum dak hasi jiru po tum pen kacing ki chetani pan just se met hangalong rilong na ke dudun khasiya korte tum han kacing ki chetani jitu hapu pen dam boy bang boy jitu itum kar biang long na ke dudun pelang tum ki ke claim pen jeng log business ke claim pen jeng log job wan itum thang apa siksak don de asi alang itum tamme hapu alang itum han chethan dam nei che pare dam nei hala hain tum ka chethan ji mum than sida atheke abatai lum tum kar bilo charli song pe jitam nei tum khasiya korte tum pen kacing ki ye phan ka body sitam idung wangwe meeting le hang sitam alang tum kadrong itu idung na pate ko bela sinona por ko an suluk sodak por sami tum na chiprin dut si alang tum pen kacing ki dam phan ka bol i ayoni si tum dak dolo ngapena bangke ladak labang so dim itum kedo tu akapre ka reason na kala lo hal pu pen ke thegiding tu wang pik BDO administrative law and order kadu ko me wang pik hala tum pen kacing ki chethan dun di de la hai alam ki ko na pen sina ke dower la pen kupi yo ni si ke dower la pen la hai alam ki ko son be si khang oni ma hala hai tum pen kacing ki chethan ka sin tum dak dolo la pen isi bangke ninge the bang la lo dak get kim lo get nang pahin no dak lo sure pharo out lang no tu si dak get nang pahin no dak lo asini tum ni the bangke karbi anglo tonomas council tum hala dak get ki bidam ili tum farman lo pot itum rai kom du nai puka matha pensin itum dak alang litum aphan ho or ki piduna so sin tum dak jo sir kem tamen nang chesong pilo ditame ningdu parpik pinyar nya tame karbi anglo tonomas council kan thang respond avela na hok lo tima la langki do det pen thot dap MLA ake hai bang sita me alang lihin pe sita me pinyar ni sa media thengnu kopi ko son si ke kleni ma thangalam ni yelang lapen eituma MEC ake hai wang lo lapen alang li wang khud bang ke nili tum kado ko veta me chingki do lo lapen e thelam alang ala sorni video wang me khala pen ala video fan isi alam theki tu do bang ke isi RD do jot lapen alang li thana ki ro pilo je dake popor Assam popor Karbi Anglong lapen Karbi Anglong to mas council pen itum ke claim ye long nang tum nang kham khe don bakani tum nai kro ye lam be po alang wai dak sa pen video fan ki pu do no bang tum choro lo tame itum sarkor Karbi arat tame thek prong lo je itu make hai tuliram ladak hoelong dak Langlongchor am ilong nang humri lo lapen hala pu khandulia hin pen sitame NGO amparta law and order tum pen kopine ke bang polam nalituma hin pen kachini don lapen kopi puje dak tarik resource ni pensi tame ladak bangke meghalaya pen bang komani political leaders ta ho komani additional SP ta ho komani video ta lason wang ki wang bom he wang bom sitame ladak koson son si punang kelang nang cari nang kelang cari son si wang la pen itu kami penang lande cingki din ke tan long lo tame pini ke wang bangke NGO tum pen pusame tum Karbi arat mate tum karbi lo charli asong bangke kai kami tum aron ke arkan nama si ladak ini tum malong asam pulis tum dolo asi alang tum alam toy pen tum han nang tum ceterek si kemi ini ke situation meme det atekioni sin tum ceterek ason thak thak si meghalaya pulis tum si tame ni tum phalam chak nang chipi do je BOP pen ke na parlong delo ni tum che control si tame bang paru sose NGO tum ladak karbi anglong wang si tum ladak dak Langlongchor lo wang sila jitu get hidak kadip wang si itu ma DC itu ma SP itu ma pan di sini SP kado ko beda itu beskar biang long administrative law and order kilit pon tum dak alang tum han ingkong dulu mate cingki dulu pen hola dak kaninge kang aje hak lama bangke ni tum pen pin rem nang kokbo kapin rem nang kok athe bangke lalo nona pora bangke suluk sodak atumon ke ja suluk sodak atumon ke ja pulote isi asong isi NGO pulotan te koson si kepang samji ma koson si ke mesen andeng ke dengi ma kala bang si mathani nona bangke ladaka bangke isi advantage political advantage ason kilongi fansila dakeba dak bang lo dak pen la tuma DC tum fansami tuma SP fansami ki tukang je pini pena bang bang ladak pulis uthai atning la pen dak get bilong le pulote lage
hala tumpan aning kirum tu kacu urason mandet sila bang ini pinrem lo tapi bang alang tum komad lo alang litum komad lo je karbiang long wangsi asam long nanggut cok sila hai claim ripu nang itu apa pinian yang tum tek long ilapu la waiting set lo ini nalitum na kedam tani nerkep pini anpleng tang lo cuci jonje kisung ko ano ne nalitum la aduya khoya puthak se nalitum bang tang lo la se ladak nalitum hala Meghalaya ahin pen NGO anparta political party la pen administration ahin law and order altum pen adak kewang pen altum kopi pi chingki chingwai long la pen nalitum ahin pen KC mate Karbiang Autonomous Council ka cheripon akya Dr. Tuliram Ronghang alang phan nalitum pen kopia message than ponje la sok puthan nalitum than pon thate Vangsi Karbiang long life kan ada itu long na ombre pada choro par lo la pen Karbiang long life ke lang kadu ko berat ni kar nomor 0 la sila lo dak tarik pe troksi ani alam ki nang do det pen pini ana bang ke ni ke mi se ke pleng lo masih nasuang bong penan si tame isi yang deng langdam pulutan te ilitum hawara long nang teng keng det sila dak hala tarpan he kado ko vitamin nang pahi no et aphin antame alang tum ke non antame aje hak odlang no Chomang atum iltum amunit panang pasik sak bangke pachimit mela media pan ka attack lamtan ali tadi hate masih lalu media perlu te 4 pillar of democracy lo la pen ke la tuno kan ke constitution masih isi ke jawab to war ke to ko pode la ke kadu ko eta chini nai por lo sita me minduk piglo je ke dam tang tumi diga ajo itum la dat kerangki klembang pu atum apu arting pen pu wang pen makan linan ang chokuman ajo por pai crazy lah hai lompo alang tum pan nep check si ke ther ke hap ekdom ne pachi lot nang ta ho ki reng mat mi pip chok nang ko la som ase alang tum pan pachin nek lo tame ko pai ke mi hadak nut gambura wa ngamasi pan sayoge pu nang toy bori pen masih alang tum hadak pen ke kat si bang nang si la som pu tang te la ke pin rem ni tum pen bilu cha dia song pen la som orang lo tum pan ge so akan pin rem pon acha isialam pini dak West Karbiang play non Karbiang long arata tupan kapachini ponjia kenang sot lano dak Langlongchor am I along lilitum nang kahomri ladak ilitum khotona arjulong lo je kedam tang tari kritroksi aprang pen adak dak ando entry tax gate ke si pen ki madim lo la pen hala su ki kim pen jok koson kopi penone kamatha aklong kwan tong kele lone khasi panara to bang khanduli pen dak bang haru suri nang to si la swa hem free de kang at lo la pen meat or kang at ansi pe plang lo amparta street light pen ke som street light ke som sitami anatum hi juk si la dak beng pet lo la pen non kang thur thubor isi la dak aku som pon thulo la pen non piniar ni jo sirkep ke pleng pen dak Assam police atum non la sona condition ta si donang lo dak tilpar ki dik pen si tum donang lo la pen tum apan kelang pon ke hai hoi nodamba thangnat ta avelang la sil tum ajo ke sang sitame ko ne ka siksak la pen dak arat tum sitame tum apan ajo jerlo sitame jonerlo sitame 24 hours of service tum ke dudun pen jok se piniar ni non andolong lo la si non ni sirkep kipleng an sitame lapu Karbiang long pen hada khanduli an je ilituma DC pen ki pu dak DC khanduli an ke nilitum revenue ta nitum si long bomb pu na putekang det anta dak pen NGO do hampang song do la pen sota si political party tum ong do tum do opposition party tum da tangklong do ta khanduli an kedam khlut pen lam ke jai dam jiapan ma jok ta avelang sitame haula pu khanduli pen ba Meghalaya hin pen bangke ladak Langlongchor along ana bangke pini arni tame DC ang no masi putekang lo jela so entry tax gate bangke dak pen plog non kasi pulo nasi non la so alal tum pen ke ington te da son si litum thek ponlong la si non kedam tang hot sitame dak waiting set sitame hadak hamu het jong sitame rata phan arju pono la pen mohor ta peklang pono hala kapre ke development ke bang same towar punon
waiting set punon la pen street light ki som punon sitame alang tum ke kakham khedun sai de la son si thek pono la se pini arni an sitame ni sir kep ke pleng jo pherlo la jo arni sitame ke se tum al tak do no la pen kaprek la dak rong ara tum sitame do no sitame solution abang mesen adak pini arni thek long le ke long ji kali si la dak pen cheterek dot puladak na Langlongchor am ia long wang plut an se alang tum ladak disi aphan hukum kipi je ladak pen cheterek nangji pusil alang tum aphan kipu la putante koson si pena parni ili tum khai mata ik tum along ri ke plan puma la bangke apor si than pos tame non jasmet kenang so da bangke KC ahin pen ladak tong sekot ladak adim nang homri si la pen hala khanduli adim an setame alang tum kaita kapar nowhere khanduli peace relief ki bia hot na pen sothasi tek sa fragment kirung bom midu kirung bom ke long bom adim an sape piniar ni bangke chedam longle chedam hai he la pen hadakan kapar lodam ave la son si theklong la se non prap jing pen higher level al tum chingkisi pul karbiang long mate west karbiang long council a team pen haladak damsi pu western hills la so council ahin pupu chingki pen la so solution one chingki pon pe chingwai pon pe pulotang te penap arniga bangke ladak vi phik ki bunangji ang sinang klang bom athema aning chi so bom la pen aning chi kang bom la son si theklong athema jo parni sitame la pu karbiang long pen ke west karbiang long aratum ke hadakan damde sitame hala po hin pen bangke gari pen CID ke bang la pen gari pen double justi pen la pu lut chok pen hakko hat don jerong ke dam ason atum kiroi ke pon ason si thek pon long bom la si ko an si ning ding pon unji ma ko son si cheche ko an si chechak pon unji ma la ke mo apor ang nang le lo pulotang te la dak ke chibhong charbu la pen vp kibu por nang le rok chi la si la su der prang osu prak yang tang pi prakang thin pula so alam klang clear prang la so alam ki mate la so kachibhong kacharbo la so kapang sam da prang japhan pini ladak hawara rapen chuning report